Gúm zaibar cómot mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dua foitto hoiyé dé ki, "اللهم باسمك أموت وأحيا." Duar mani dé, "Ó Húda, añí tuáñr nam loiyóre gúm zair, añí tuáñr nam loiyóre abar zinda óiyum." Buijjó né ziya? Toi ekkán cúndor dua, dua ibá de asé, beca beci kimoti dua, gúm zaibar cómot mazé beci sá musolman ókkol, musolmanor fuain ókkol, telifón sá mazé, telifón sai sai, telifón sai sai, sukót gúmai giyé goi, hoçé dua, hoçé tosbi kuccu nai. Te iín añárattú gair koum ókkole hári loi félar, Juhud Nasara ókkole añárattú iín loi félar, telifón ibá ek nombor añárar ducmon. Etolla hámica juwan, bura, cabab, bura fuain, bura manúic, maiyafuain, morotfuain, gúmor bistarat zaibólla dua ibá foribá, "اللهم باسمك أموت وأحيا." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dahái diyé dé dua ibá. Yar baade fura rait gúm zai baade Allar hañsé cúkuriya turullore zettót tuñí gúmottú uçíba, yar baade areggúa dua. "الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور." Dua ibá foriyum añára. Te Allah taala ita añárare dua ibá foribólla hámica gúmot zaibar cómot, gúmottú uçíbar cómot bekkúnore de asé toufik douk. Eskrinot leká táit faribó dua ibá, onora íntu saiyóre yad gorí loiyó. Duar mani óilde, "الحمد لله الذي", tamam hóde tarif ói Allah, zibáye hóde añáre abbar ki goijjé, zinda goijjé, mari félonor baade abbar ki goijjé, zinda goijjé. "الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا", mari félonor baade añáre abbar ki goijjé, Allah íbaye zinda goijjé, hé Allar cúkuriya gorí. "وإليه النشور", Allah íbar torof añárattú ek din bekkúnottú zaga foribó. Keén cúndor dua. Incállah acá gorí onora gúmot uçíbar cómot dua ibá hámica yad goríyore foribá, Allar tarif goríba. Kiyólla gúm yián Allar kudurotor niyamot, endilla gúm yián zai no faredde, lak lak manúic ókkol tablet hár, dabai hár, hospitalot fori táikke gúra rait gúm no aiyér, endilla manúic ókkol bout asé. Te tolla Allar cúkuriya goríba. Te fuain diyóre talim diba. Assalamu alaikum.